Evelin, toit toodi just meile lauda. No sina kui toiduspetsialist ja nõustaja, nii enne kui sa sööma hakkad, kas sa teed selle, revideerid sa selle toidu üle ka ikkagi nagu? Alati. No. Alati. Kõigepealt ma muidugi näen minu supp, see on ju lihtsalt ime ilus. See on võrratu, ma nii kadestan, siis ma nii tahaks seda suppi. Järgmine kord ma kindlasti tellin selle ja mul on imeline lõhesalat. No, see kogus on muidugi üüratu, aga no, selle koguse moodustab ikkagi see roheline seal all ja siis siia peale on pikitud siis värske lõhe ja kraavitud lõhe ja siis pähklid ja juustu ja mille üle ma olen eriti õnnelik, nii palju ma olen nüüd õppinud, et mul on salati kastetoodud eraldi, et ma nüüd ise saan mõelda, et kas ma nüüd kallan selle koorese segu siia peale või siis naudin sellist puhast salat, et võibolla pisut oliiviõli. Aga mida sa nüüd hakkad esimesena siis mõtlema, kui sa seda toitu vaatad? Kui ma oma seda suppi vaatan, siis õnneks jälle menüüst, kui me vaatasime seda või lugesime, siis sai juba küsitud ja täpsustatud selle suppi kohta. Siis see supp on meeletult ilus, aga kui ma ei teaks ja ei oleks küsinud, mis siin sees täpselt on, siis on täpselt selline tüüpiline roog, millega võib ka väga lihtsalt petta saada. Miks, et vaata, see on ju ilus selline roosa selline kreemias massin, aga kas sa oskad öelda ilma küsimata, mis siin sees on või? No ma mõtlen, et kui ma mulle öeldakse, et ma toon teile külma suppi, siis ma kujutaks ette, et siin on siis kas tegu kehviriga, jogurtiga, no ja siis seda on tõenäoliselt värvitud peediga. No see ei ole ka ju mingi keemiline värv, eks ole. Ja siis muna, ma näen, et siia on hakitud peale muna ja pandud pisut rohelist. Ja vala ongi valmis, et siin ebatervislikku saab olla. Sul on tegelikult täiesti õigus. Kuna me küsisime, siis me teame, et see on tehtud keefirist ja siia sisse on pandud peeti ja lisaks maitseks mädarõigast. Et aga mis mul on võib turvaline juhtuda? Tunne, ma tean tõesti, et ma võin seda süüa. No, aga mis võib juhtuda, kui sa näiteks, mis võib juhtuda külma supiga, mida võib kokk sinna sisse surada või midagi sellist, mis võib olla sulle ebatervislik? Miks mitte 30%-lise hapukoorega seda veidi rammusamaks teha? Vau. Wow. Väga tihti suppides on nii, et kui me natuke täpsustame, mis seal sees on, siis see tervislik lahjas supis saab selline kalori- ja rasvapomm, et me ei või nädal aegana midagi süüa. Väga tüüpiline on peita kreemsuppi vahukoort ja märkamatult sa sööd ise mõeldes, et sööd ära tervisliku kausi teie suppi, oled sa endale sisse siis kohminud terve paki 35%-list vahukoort. Aga siin meil on nüüd tõesti väga turvaline juhus, peet, keefir, mädarõigas, maitse, roheline, muna, marineeritud kurk, no tõesti, siin ei ole midagi sellist, mida ma ei võiks süüa. Aga vaata nüüd minu toitu pisut, no mis mul siin nüüd nii hullu on, et ma näen, me näeme siin, et siin on hästi palju rohelist all, pandud padjaks, nii, ja siis on, oota, mis see siis on juust? Melon äkki. Oota, ma kohe mekki. Muide, melon on üks vapustav söök, tohutult kasulik. Õun või pirn. Pirn. See on pirn ja siis on siin, muidugi, siin on röstitud peet. Jaa. No see ei saa ju olla ebatervislik. Tead, kui me sellele salatile peale vaatame, mul on ainult üks küsimus selle kastme kohta, et milles see küll... Aga kas me menüüst mitte ei täpsustanud, et see oli jogurtikaste ürtidega? See on jogurt, nii, ürtidega. Väga tervislik. Kogu muu kompott siin sees on väga hea, et me saame selgesti tuvastada, mis siia sisse on pandud. Aga pähklid, mu lemmikud. Ja vaata, ma ütleksin nii, et kui tegemist on inimesega, kes ei ole oma kaalunumbri pärast mures, siis ta võib rahulikult kõik selle siin ära süüa kartmata, et ta temaga midagi sellist juhtub, et ta oleks midagi mitte kasulikku söönud. Küll aga, ütleme, minu puhul või nende kõigi puhul, kes soovivad kas olla võtta või vormi hoida, siis siin peale vaadates me näeme, et siin on väga kasulikud komponentid. Suitsu, kala, eks ole, forell või lõhe, väga rikkaliku omega rasvhapete poolest, aga siit me saame juba piisavalt tegelikult rasva. Nüüd me näeme, et siin on ka kreeka pähklid, mis on tohutult kasulikud. No neid võib ju sisse süüa nii palju kui jaksad. Aga vaat siin ongi selline väikene info teile kõigile, et tegelikult on jah levinud arusaam, et sööme ka biotoite kaupa pähkleid, et kui kasulik see kõik on, kindlasti on ta teatud mõttes meile kasulik, aga me peame arvestama, et nad on väga kõrge rasvasisaldusega. Ehk et kui nüüd me soovime alla võtta, siis me peame natukene siit võib-olla vähendama seda pähklikogust ja mis siin ei ole üldsegi keeruline, et pähklitükid lihtsalt jätame järgi näiteks, kui me soovime kogu kala ära sõja. No. Roheline suur salatipadis on lihtsalt super.
et niisugused rohelised juurikad ja salatilised, neid võite te alati süüa julgelt nii palju kui tahate. Et roheliste toitainete puhul on huvitav fakt see, et kui te neid sööte, siis tegelikult teil keha nende roheliste salatilehtede energiaks töötlemise juures kulutab rohkem energiat, kui te sellest lehest ise saate. Ehk et nüüd on meil nagu miinusmärgiga kalorid. Et isegi kui sa sööd rohelist, siis see, nagu, see hakkab tagurpidi käima. Täpselt. Ja samas oska, organism teeb nii palju tööd, et siis su nagu kaard väheneb. Täpselt. Et minu mõelest rohkelt rohelisi juurvilju salateid, see on väga hea nõks, kuidas me saame seda söömise protsessi pikendada rohkem mahult süüa ilma kartmata, et me paksuks läheme. Et, siin sees oli ka seeneke, kas seened on okeid? Seened on täiesti super okeid. Okay. Nad ei anna peagi üldse kaloreid. Et on olemas terve rida kavalaid toiteaineid, toitused, mida me võime süüa nii palju, kui me tahame. Et, sellest... kui ma nüüd siia, kuna kogu see taldrikutais on nii üüber tervislik, kas oleks pat näiteks, kui ma siia natukene pihustaksin parmesaani juustu peale, lihtsalt natukene maitseks? Teate, kui sa seda paned hästi veidikene ja dekoratsiooniks, siis see on ju kogu selliselt nii väike, et ega sellest noh, midagi nüüd nii ei juhtu. Aga sellest lähtudes, et me siin juba selle kalaga oleme oma kehale vajalikud rasvad annud ja veel natukene pähklid ka juurde söönud, siis no see juust seal peal katteks ükskõik kui vähe. Sellel ei ole mõtet lihtsalt. Aga must pipar? Vabalt. Nii palju kui soovin. Aga maitse oma suppi nüüd. Ma olen põnev. Oota sama hea, nagu ta välja paistab. Super hea. Imeline. Ma olen ka imeline. Ma mietin. Ja tisu teile ka.